Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan a rak chuaktu zumtu mithiang mi vialte hi hmun in nan kut kan tlaih hna, nan dihlak cung Bawipa daihnak um ko seh. E, ka konglam tawite a chimtu le caan hoihtu kan pa le caan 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 petu kan pa le nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duhmi kha a si. E, keimah kong chim ding hi a tlawm tuk. E, zan cu keimah kong chim ding si lo le Jesuh Khrih kong ting chim ding seh le Jesuh Khrih kong ti ka van chim la mu. A kan dirter, a kan dirter lengmang. Kan kong an chim lengmang le ka chim ding mi zong hi ka philh pah viar rua dah ka ti. Cathiang ai kan min um ahcun zangfahnak tein John thong thongtha dal riatnak kha zangfahnak tein rak kau ding kan sawm hna. Johan Thawngṭha dal riatnak i tuten kan conference, Bible conference le civui ah kan tlangtar a simi kha tuzan ah hin tlawm tein chim ding ka rak i timhtuahmi kha a si. Thla kan cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Na fale na kan dawt vial na kan ngaih caah na kan thim i na kan khamh i na mithiang ah na kan ser i na bia kengtu ah na kan ser caah Bawipa na min thangṭha ko seh. Na bia lawng in na kan khamh si loin na bia in na kan thenh i na mi na fa kan sinak kha cu na bia i nunpinak thawng in cun hi vawlei ah Bawipa nun caan hlanhmi na Khrihfabu mithiang kan si caah na min thangṭha ko seh. Bawipa kan chimmi vialte, kan tuahmi vialte nih na sunparnak langhter ko seh. Minung si loin Pathian biak awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi nangmah nih Bawipa co awk ai tlakmi vialte na fale kan sinin co dih ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan i lawm tuk. Jesuh Khrih min in kan hal ka biakmi Pathian. Amen. Seh. Tuten kan conference ah hin kanmah civui committee ah kai tel ve. Cu chungah cun tukum hi cu i dang bak seh ti hi kan thlacamnak a si. I kum dang tawn ahcun choir i zuam hei ti bantuk, solo i zuam hei ti bantuk competition tete khi kan talh pah ṭheo tawn. Tukum cu khi bantuk pawl khi um ti hlah seh. Pathian bia bak hi fiang tein chim u sih ti hi kan thlacamnak a si i tuten zongah kum dang tawnnak hmanh in a ṭha deuh tiah kanmah nih cun kan ruah i tuten i kan chim dingmi kan dihlak tein kan chim dingmi Johan thawngṭha del riatnak zawn hi kan dihlak tein chim kan i timhmi a si ti kha ka hmun ah hin van langhter ta ka van duhmi kha a si. Cu chung zong ah cun kan pale hna nih khua an ruah an ruah i a hlan ah cun upa lawng hi a kal chom ding kan si caah a kal chom dingmi nih hin tam deuh caan ngei hna seh chim hna seh ti khi an ruahnak a si ve le e tutan ah hin cun mino zong pulpit ting ve hna seh, Pathian bia chim ve hna seh tiah an ti tikah keimah dirhmun ah tuzaan zong hi chim ve ding in Pathian bia chim ve ding hmaika ka rak dir khawhnak a si ti kha van chim ta ka van duhmi kha a si. I minung na nuntak ah a biapi bikmi hi Pathian a si. Pathian a si i cu Pathian cu na fian ning set in a nungmi na si ti hi van nolh ta ka duh. Minung kan zia kan za, kan biachim kan holhrel, kan hnipuan fanh ei, mah vialte kan chungkhar khuasak ning, kan Khrihfabu kan hruai ning vialte hi zeitluk in dah Pathian kan fian timi nih lai a rel dih. Phundang kan chim a si ahcun Pathian na fian ning in na nunnak in na nung. Pathian na fian ning in na nunnak in na hmang. Pathian na fian ning level in bia na chim. Pathian na fian ning level in midang na hruai. Khrihfabu na hruai. A biapi cemmi cu kan nunnak ah Pathian fian le Pathian zeitluk in dah kan fian ti hi a biapi bikmi a si. I tuzan zong ah hin thawngṭha ka chim lai tikah. Ka thlacamnak cu dah si ti si ahcun kan dihlak in Pathian hi hmaan tein fiang usih. Kan zulhmi, kan zumhmi, kan bawi ah kan sermi Jesuh Khrih hi fiang tein fiang usih law fiang tein zum usih. Hmaan tein zum usih ti hi chim kai timhmi ka thlacamnak a si. Biatak timi hi mi tampi nih phun dangdang in define a sullam an langhter. In Plato chan lio ah philosophical lei in an langhtermi cu biatak tiah zeidah a si ti si ahcun nangmah chungah khan biatak a um i cu biatak cu kawl law cu biatak in cun biatak na nunnak ah hmang ti khi philosophical lei nih biatak an fian ning a si. In psychological lei nih an fian ve ning cu na nunnak ah hin biatak chim law na sining hi honest tein hmaan tein chim law phuang law na lihchimnak vialte na rawkhrolnak vialte zong kha chim law phuang law langhter law Cu nih cun luatnak an pek la ti khi psychological nih an ruah ning khi a si. Hmaan tein honest tein um law na sining kha thup hlah law na luat la ti khi psychological pawl nih an kalpi ding a si. Cun scientist pawl zong nih an kalpi ning um ve ṭhiamṭhiam. Tampi minung kan nunning cio, kan nunnak area cio ah anmah le an fian ning cio in zeidah biatak a si ti hi an langhter cio. E atu chan ah paw taktakmi a van lar ngaingaimi cu dah a si ti si ahcun postmodernism ti si. Cucu tu chanthar cu pawl nih an zumhnak cu dah a si ti si ahcun there is no absolute truth timi hi a si. Biatak pakhat lawng a um lo ti hi an aupi cuahmah. Nangmah nih biatak na timi kha keimah caah cun biatak a si lo. Nangmah individual minung pakhat cio nih biatak kan timi kha biatak a si ko. All truth are equally just an ti lo si le zeizong vialte biatak tiah pumpak i kan zumhmi kan timi vialte hi na caah cun biatak a si ko. Nangmah biatak kha a hmaan deuh hlei lo i keimah biatak zong kha a hmaan deuh hlei lo i nangmah biatak kha a palh deuh hlei lo i keimah biatak zong hi a palh deuh hlei lo tiah postmodernism pawl nih cun an kalpi ning a si. Cun a cheukhat cun um ṭhan rih. Objective ti an ti i biatak pakhat bak si hi keimah nih cun hi bak hi a hmaanmi si tiah ka zumh timi le a cheukhat nih cun subjective ti an ti i phun tampi in a lam tampi in amah zong khi a zumhmi khi biatak a si ve ko biatak a si ve ko tiah biatak tampi fonhmi biatak khi um ve ṭhiamṭhiam. Atu lio mino hna thinlung a la ngaingaimi le mino hna nunnak keimah lei hmuhnak in cun a hrawk ngaingai tiah ka ruahmi le Bible biatak he a kan ṭhentu bak a si tiah ka ruahmi cu Oprah Winfrey khi a si. Talk show a tuahmi khi a si. Anih nih cun mino pawl tampi ka suaisawng hna. Bia chim tikah mino lungthiah lak tuk. Interview ah a timi cu vancung pennak hmuh khawhnak ding caah hin nangmah lam te kanmah le lam cio in kanmah le kan ruah ning cio in vancung pennak hi kal khawh a si. Amah nih cun Jesuh Khrih vancung pennak lam a si ti cu a zumh ko. Sihmanhsehlaw midang caah nang nih Jesuh Khrih vancung pennak zungzal nunnak na hmuh khawhnak ding caah cun nangmah nih na kalnak ding te kha a si ve ko. Tahchunhnak kan chim si ahcun Muslim pawl khi nanmah lam tein vancung pennak kai nan ti ma nan kai ve ko lai. Thil ṭha tuahmi nih thil ṭha tuahnak vancung kha pennak chung kan lut la nan ti a si ahcun nan lut ve ko la ti khi biatak kha a dirpi ngam lo. Nangmah nih biatak na ti ning kha ṭha tein nei tlaih peng na thlah lo a si ahcun cu biatak ti na zumhmi nih cun zungzal nunnak pennak chungah an luhpi ko la ti hi mi tampi motivation speaker pawl mi tampi talk show a tuahmi pawl nih hin an aupimi biatak cu a si. Cu biatak cu chan tampi a kal cang natein cu biatak nih cun ahohmanh hi daihnak a pek khawhmi hna le Luatnak philosophical biatak an timi zong siseh, psychological biatak an timi zong siseh, atu chanthar ah a lar ngaimi biatak zong siseh, cu biatak hna nih cun minung hi daihnak le lawmhnak le ruahchannak taktak a pe kho lo. A pe kho lo. Cucaah cun tutan conference ah kan chim dingmi, kan dihlak le kan chim dingmi hi biatak a si i biatak pakhat lawng a um tiah a dirpi ngammi le cu biatak pakhat lawng a um tiah ralṭha te a chim ngammi kan si a hau i a hlei in zumtu vialte hna zong cu biatak pakhat lawng a um timi nan nunnak in suai sawng hna hi kan thlacamnak si. Biatak pakhat lawng a um i cu biatak cu Jesuh Khrih le a cawnpiaknak lawng a si ti hi kan dihlak te nih kan ratpimi, kan dihlak te nih kan zumh awk ah a tlakmi kan thlacamnak a si. Bible biatak lawng hi biatak a si. Bible cawnpiaknak, Bible study kan tuah tawn. Bible study kan tuah tawnnak ah ka chim tawnmi cu Bible study kan tuah i Bible cang cang nga hrawng kha a group a group in Bible study kan tuah tawn. Bible kan ruah tawn. Mino pawl zong ka ti tawn lengmang mi hna si ti si ahcun Bible nan va rel lai i a phi biatak nan kawl lai, kha biatak kha nan chuahpi lai. Bible nih zeidah a chim duhmi a si ti kha Bible chim duhmi, Bible ṭialtu nih a ṭial duhmi lawng kha biatak a si caah cu Bible a ṭialtu nih a ṭial duhnak chan kha nan kawl lai. Cucu Bible study kan tuah tik kan i tinhmi cu a si. A ṭialtu nih a ṭial tikah zei bantuk ruahchannak dah a ṭial ti kawl va hmuh kha a si. Bible cawn kan timi cu. Tikah Bible study nan tuah lai i nan van ra lai i nan chimmi cio, group cio nan chimmi, pumpak pakhat cio nan chimmi aidan lengluang a si ahcun kan dihlak in kan hmaan kho lo ti hi kan cohlan a hau. Dihlak te hmaan khawh a si lo. Pathian bia nih hin amah mi pakhat phi a ngeih. Anmah le an contact cio cu um men la, anmah le an sining cio, chim ning dang cio um men la. Sinatein Bible kan rel tikah a phi a hmaanmi pakhat lawng hi a um ding a si. Biatak pakhat. Cucu author intents kan timi. A ṭialtu nih zei bantuk ruahchannak dah a ṭial, zeidah ai tinhmi a si. Jesuh Khrih nih a chim tikah zeidah a chim duhmi si ti maru an maru pakhat lawng a um. Kha a maru pakhat kha kan khen lo a dangdang kan ruahnak cio kan chim a si ahcun nangmah maw a palh keimah dah a palh tiah kan i suai nuai a hau cang. A ruang cu kan pahnih in kan ruahnak kha a hmaan kho lo. Pakhat paoh cu kan ruahnak kha tahchunhnak ah aw na chimmi zong hi a si ve kho ko, na chimmi zong hi a si ve kho ko kan ti kho lo. Kan pahnih in pakhat a hmaanmi biatak a simi chim duhmi kha kan kawl a hau. Cucu Bible cawnnak a biapi taktakmi, a biapi taktakmi a si. Bible ah hin biatak pakhat um a biapi tukmi a si. Heroes pakhat lawng a um. Cucu Fapa Jesuh Khrih Pathian, Jesuh Khrih Pathian kong a si. Hero cu Jesuh Khrih a si. Cu Heroes nih cun a rak a rak ratpimi a um. Hi a ratnak cu sualnak, sualnak in tlanh dingah, sualnak in khamh dingah, sualnak in luatter dingah cu ai tinhmi pakhat um i cucu Pathian sunparnak sunparnak langhter ding a si. Cu Jesuh Khrih cu Johan nih hin a ṭial tikah hin Synoptic Gospel tiah a ti le Matthai, Mark, Luke nih hin an ṭial tik an ṭialmi nan rel tikah khin ai khat ya Mark ah ka hmuh ṭung, Luke ah ka hmuh ṭung nan ti len la. Hi Gospel pathum nih hin khat ngai in Jesuh Khrih a nunning le Jesuh Khrih chimmi hi record an tuah. Cu vialte lakah cun John hi a van mak deuhmi, a van mak deuhmi, a van fiang deuhmi ah keimah pumpak cun ka ruah. Jesuh Khrih kong tampi lakah tampi lakah John John nih lamkaltu Johan nih a biapi bikmi a biapi bikmi pahleili a biapi bikmi pahleili a focus a tial. Cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih nih keimah cu timi I am Yahweh tiah kan farnu nih a chimmi Exodus keimah cu Pathian ka si tiah a rak timi biafang hmang in I am Yahweh timi in I am timi seven statement keimah cu Pathian ka si keimah cu tukhal ṭha ka si keimah timi I am timi voi sarih a langhter. Cun Johan nih khatalei ka map pasarih a langhter rihmi cu Pathian a sinak kha khuaruahhar hmelchunhnak in pasarih na langhter ṭhan. Khuaruahhar hmelchunhnak. Khuaruahharnak cu sawh lawng si lo. Kha khuaruahharnak nih khan hmelchunhmi a ngei. Cu hmelchunhmi cu Pathian a sinak, Pathian sin a rami, Pathian hrimhrim, Pathian taksa in a rak langmi taksa in kan sinah khua a rak sami a sinak kha pasarih in a langhter. A pakhatnak bik ah ti kha an din bal lomi, an teh bal lomi misur hang, misur zun a thlennak a si. Cu pahleili keimah cu Pathian ka si timi pasarih le Pathian a sinak minung ah a rak cangmi Pathian a sinak kha pasarih kha a langhter. I Bible vialte nih tinhmi pakhat a ngei. Bible vialte nih hin ai tinhmi pakhat a um. Thawngṭha kan chim tikah kan i tinhmi pakhat a um. Cucaah thawngṭha chimtu na si zongah, missionary na si zongah, evangelist na si zongah, biaknak lei Pathian Bible ai tlaih i Bible a chimmi na si vekvek ṭung a si ahcun, hihi na chim lo a si ahcun, you are wasting your time. Na caan a paam, kan caan a paam. Cucu tuzaan ah hin mipi vialte ralṭha tein nan sinah chim ka duh. Pastor kan si pek kan si lo pek zumtu vialte kan nunnak a biapi bikmi kan theih dingmi kan chim dingmi a um. Cucu biatak a si zei biatak dah a si ti si ahcun Johan nih a donghnak ah Bible vialte khi summary bantukin conclusion a tuah. Johan thawngṭha dal 20 cang 30nak ah a timi cu hi cauk chung i ṭial lomi hmelchunhnak tampi Jesuh nih a zultu hna hmai i a tuahmi an um ko rih a ti. Hi thil lianngan a tuahmi hna ka ṭialnak chan cu nannih nih Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin cun zungzal nunnak nan ngeihnak ding caah a si. Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuhnak hnga caah a si tiah ti. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Bible vialte prophet hna zong nih an tinhmi a si. Prophet vialte zong nih Jesuh nih a ti. Prophet vialte zong nih Moses zong nih keimah kong a chim. Prophet vialte nih keimah kong an chim. Keimah kong an ṭial. Cucaah cun zei ruangah dah pumhnak kan tuah, conference kan tuah, civui kan tuah? Jesuh Khrih kong chimnak caah a si. Biatak kan timi cu a tlangpi in a ningpi ai hrumnak cu Jesuh Khrih ah a si. Cucaah cun biatak kan chim kan ti Jesuh Khrih min pakhat hmanh kan telh lo kan chim lo a si ahcun biatak kan chim tiah ti awk a ṭha hnga lo. Biatak kan chim kan ti ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak kha kan chim lo a si ahcun biatak ai cawnpiakmi kan si hnga lo. Biatak a zulmi kan si kan ti ahcun Jesuh Khrih kha kan zumh lo i Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zulh lo a si ahcun biatak a zummi le biatak a zulmi kan si hnga lo. Hi Bible vialte hi Jesuh Khrih tlenhnak redemption kan ti a kan tlenhnak a kan khamhnak kha a biapi bikmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi mah Baibal ah heroes a liannganmi a si kan tinak a si. Cucaah Johan nih a ram thokpi ka linak ah cu cu Jesuh diriatnak contact kan zoh tikah Jesuh Khrih Jesuh Khrih a zummi mi zeidah an si timi ka zawn ah Jesuh Khrih nih bia a ruahmi hna relnak sawmthumnak ah relnak a cunglei delriatnak relnak sawmthumnak a timi cu hi bia a chimmi a theimi mi tampi nih Jesuh kha an zumh tiah a ti. I an zumh an zumh ṭung ahcun zeicahdah kan van relmi chungah khan nannih cu khuachia fa nan si. Nannih cu lih a chimmi khuachia fa nan si tiah Jesuh nih a ti hna. Ai ralkah ngaimi khi a lo. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha hi a ningpi in a tlangpi in kan van rel, kan van zoh a si a si ahcun del hnihnak chung zongah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuahmi, hmehchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah, an theih tikah an khuaruah a har tuk i hi pa bantukin thil a tuah khomi hi an um lo caah mi cheukhat nih an zumh i cun delruknak kan va hmuhmi cu delruknak ah Jesuh Khrih nih minung thong nga rawl a pek ṭhan. Minung thong nga rawl a pek hna an paw khim a tuahmi khuaruahharnak an duhmi taksa le an duhmi an herhmi thil vialte Jesuh Khrih a tuahpiak dih hna. Jesuh Khrih vawlei um a um lio ah a pawngkam ah mithi an um bal lo. A pawngkam ah a paw ṭam a bu hrim in um bal lo. A umnak paoh ahcun daihnak, daihnak ka ti tikah khi bantuk lei paṭam hei ti bantuk, thihnak ngaihchiatnak ti bantuk um bal lo. Bia elnak cu caan caan ahcun a um. Farasi mi le phungbia cawnpiaktu pawl he bia an i el i vancung pennak kong, Pathian kong, amah kong an i el caan, an i rem lo caan um. Tang Jesuh nih minung thong nga rawl danghnak hna taruknak ah an khuaruahhar an paw khim an lawm. Cu tikah mipi nih hramhram in tiah a ti. Siangpahrang ah ser an timh i Jesuh Khrih cu lophir ai zuk i a kaltak diam hna. An zumh. An zumh. Jesuh Khrih hi mi tampi nih an zum ko. Sihmanhsehlaw kha an zumhnak kha an khamhnak caah a cohlan piak lomi an tam. Kha an zumhnak kha ka dawh rih lai an khamhnak caah a cohlan lomi an tam. An zumh sihmanhsehlaw a mawhchiatmi hna an tam. A chimmi an zumh, a tuahmi an zumh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a cohlan lomi tampi an um. Tahchunhnak kan lak si cu Matthai dal sarih. Ka pa, ka pa tiah a ka timi paoh nih vancung pennak chung an lut la tinak a si lo. Sihmanhsehlaw ka pa nih tuah hna seh a timi a tuahmi lawnglawng vancung pennak chung an lut la tiah a ti. Cucu Johan nih delriatnak 31 ah a chim duhmi te cu a si. Ka van rel lai. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti amah a zummi ti aw amah a huami a ti lo amah a zummi Judah excuse me Judah mi hna kha tiah a ti. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun nan zumh a ti lo nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Nannih nih kannih cu Abraham annih nih kannih cu Abraham tefa kan si aho sal hmanh kan si bal lo cucaah nan luat lai na ti tikah hin a sullam zeidah a si tiah an leh. Cu nih cun a langhtermi cu minung an sinak, mihrokhrawl an sinak a langhter. Judah mi hna hi Israel mi hna hi Egypt sal zong an si, Syria sal zong an si, Babylon sal zong an si. Atu lio theng hrimhrim zong ah hin Rom sal an si cu. Kan nih cu sal men kan si bal lo ti an ti. Cu chinchap ah a sualnak ai mu kho lomi a sualnak ai mu kho lomi au sal man kan si bal lo ti an ti tikah hin Pathian thiang Pathian thiang min an chiatter. 34 na timi cu Jesuh nih cun a thawh hna i biatak kan chim hna a sualmi paoh cu sualnak sal a si. A sualmi paoh cu sualnak sal a si tiah a ti. Sal cu innchungkhar chungah khan zungzal in a um lo. Sihmanhsehlaw fapa kha cu zungzal in a um. Fapa nih nannih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Abraham tefa nan si cu ka hngalh ko. Abraham tefa nan si cu ka hngalh ko. Asinain kan cawnpiakmi hna kha nan cohlang duh lo caah keimah cu thah nan ka zalh. Ka pa nih a ka hmuhsakmi kong kha ka chim, sihmanhsehlaw nannih cu nan pa nih an chimhmi hna kha nan tuah, tiah a ti hna. Annih nih kan pa cu Abraham kha pei a si ko cu an ti. Jesuh nih cun Abraham tefa kha nan si taktak ahcun amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu. Chimh kan zumh lengmangmi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si. Asinain nannih nih cun thah cu nan ka zalh. Cu bantuk cu Abraham nih zeihmanh a tuah ṭung lo. Nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a leh hna. Annih nih cun an i thawh i, Pathian lawnglawng pei kan pa cu a si ko cu, lakfa kan si ṭung lo, a fa taktak pei kan si cu, tiah an leh. Annih cu Jesuh nih Pathian kha nan pa rak si taktak sehlaw cu keimah hi nan ka dawt ko hnga. Zeicahtiah kei cu Pathian sin a rami ka si i atu hika ka phan. Keimah duh in a rami ka si lo, amah nih a ka thlahmi ka si. Zeicahdah ka chimmi hi nan hngalh khawh lo? Ka bia kha nan theih khawh lo caah a si. Nannih cu nan pa khuachafa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzal mi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu mi lihchim a si i lih vialte pa a si. Kei cu biatak kha ka chim, cucaah cun nan ka zumh lonak cu a si. Nan lakah hin ka sualnak a ka hmu khotu ahotal nan um maw? Biatak kan chim kan, kan chimh ko hna. Zeicahdah nan ka zumh duh lo? Pathian sinin a rami nih cun Pathian bia kha a ngaih. Pathian sin a rami nih cun Pathian bia kha a ngaih. Sihmanhsehlaw nannih cu Pathian sinin a rami nan si lo i cucaah cun nan ngaih duh lonak cu a si tiah a ti hna. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si khawh chungin tlangkhat hnu tlangkhat in kal ka van i zuam la. Jesuh nih bia a ruahmi hna, bia ai ruah cuahmahmi hi amah a zumtu Jews mi pawl, mibu khi an si cu. Kan cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Khakha Jesuh Khrih nih kaa vialte chung a chimmi a biapi bikmi cu a si. A ka zumtu taktak nan si ahcun ka cawnpiaknak hi nan zulh awk a si tiah a ti. Hi zawn te hin Laimi tampi kan i tap. Ar tampi na tuah, thihnak to ṭhami na si tiah kan zumh ko tiah kan ti men lai. Mi tampi kan ril men la. Mi tampi kan ril men la. Keimah biatak a simi na ka zum a si ahcun keimah nih biatak a simi Pathian nih kan cawnpiakmi biatak hi na zul maw, na zum maw, na zul maw? Ti si ahcun kan zul lo kan ti cun James nih a ṭial ning in cun kannih cu zumtu deu kan si tinak si. A Jesuh lawng kha zumh i a cawnpiaknak zulh lo kha zumtu deu sinak. Jesuh nih a biapi bik a ka ruahmi a chimmi cu nan ka zum a si ahcun keimah nih kan cawnpiakmi hna zul uh ti si ko. Kan cawnpiakmi hna zul uh ti si ko. Kan cawnpiakmi hna nunpi uh ti khi si ko. Cuti ka ti tikah Pathian nih kan duhpiaknak ahcun a bia hi palh lo tein perfectly tein perfect in zul hi a kan duhpiakmi a si. Sihmanhsehlaw aho tal nih perfect te kan zul kho maw? Kan zul kho lo, a theih tuk ko. A biapi tukmi si. Kan cawnpiakmi nan nan zulh a si ahcun a ka zultu taktak nan si tiah a ti. Jesuh biatak a si. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Cu biatak le lam le biatak le nunnak cu na zumh a si ahcun an cawnpiaknak kan cawnpiaknak zong hi tling tein kan zulh awk a si. Jesuh hi biatak a si. A cawnpiak a teaching vialte zong biatak a si. Cucu Abraham nunnak ah fiang tein kan hmuhmi a si. Kan pa Abraham ti an ti ko. Sihmanhsehlaw Abraham nih Pathian kha a zumh a ti. Pathian kha a zumhmi cu a zumhnak cu nawlngeihnak ah a langhter tiah ti cu. Nawlngeihnak ah a langhter tiah a ti. Cucaah cun ka zawn ah Jew mi pawl bia a ruahmi hna hi a rawkral tukmi an sinak cu Abraham can a lak ve, Abraham tefa kan si an ti ve. Natein Abraham cu Pathian a zum i cu a zumhnak cu nawlngaihnak in a langhtertu pa a si. Cucun Jesuh nih nannih cu khuachia fa nan si tiah piang lak in piang tein piang thlang a ti ngamnak hna a tinak hna a si. Abraham fa tak ka rak si u law cu keimah hi nan ka cohlan ko hnga. Abraham fa taktak nan si lo ruangah nan ka cohlan lonak a si. Ka chimmi biatak nan fian lonak a si. Abraham tefa kan si aho sal hmanh kan si bal lo an ti. Cu hmanh ahcun an tuanbia hmanh i daw an fian lo cu. Sal i kha vialte voi tampi an rak tlakmi hmanh daw an fian lo cu. Thlarau lei thil hika zawn thlarau lei thil kong Jesuh nih chimmi si thlarau lei thil atu i an chim lio te hmanh an daw Rom i biatak kan chim hna. Cun minung lei in rak zoh. A biapi a rak chiami si. Sualnak nih ukmi nan si. Nak nih ukmi cu sual phun hnih kan um. Cu misual phun hnih cu mi zeidah kan si ti si ahcun mah dinnak in thil ṭha tuah righteous sinner tiah mirang cun an ti. Midang ah ai ruatmi misual mi a ding a eimi kan ti hnga maw? Ṭemṭawn. Cu sihmanhsehlaw fapa pa chimmi cu cu fapa innchungkhar ah fapa cu Pathian fapa Jesuh Khrih hrimhrim cu cu amah thawngin cun kanmah zong sal sual sal sinak in fapa sinak ah kan nun thlen ding ah hin Jesuh Khrih hi a rami biatak le biatak a chimtu cu a si. Fapa nih nannih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Cu fapa cu amah Jesuh Khrih hrimhrim kha a si. Cu Jesuh Khrih lawnglawng nih cun kan sualnak ṭemṭawnnak, Pathian he a kan ṭhentu, Pathian dantatnak kan in dingmi sualnak vialte chungin cun amah fapa lawnglawng nih cun a kan luatter khawh. Abraham tefa nan si cu ka hngalh ko, asinain kan cawnpiakmi hna kha nan cohlang duh lo caah keimah cu thah nan ka zalh. Minung lei sinak in, chuahkehnak in Abraham tefa cu an si taktak ko. Sihmanhsehlaw Abraham tefa sinak nih kha sualnak ṭemṭawnnak in luatnak a pe kho lo. Zei bantuk background dah na rat timi nak nih zei bantuk background dah na si, zei bantuk chungkhar dah na rat timi nak i timnak nih an kham kho lo. Pathian a thluachuah nih phundang kan chim a si ahcun Pathian a thluachuah nih an kham kho lo. Abraham cu an bochan tuk. Abraham cu zumhnak le kan pa si an ti. Abraham sinah Pathian a biakamnak a pek ti an ti. Cu biakamnak man cu Fapa Jesuh Khrih Messiah a si ti kha a caan a phak taktak tikah an cohlang lo. Sihmanhsehlaw Abraham cu thluachuah muhnak a si. Hi vawlei cu minung vialte le Pathian nih a kan chim million mingan kan si ti cu an theih na tein cu an sinak taktak a muru Messiah Jesuh Khrih cu an ngenh diam ko. Pathian nih bia a rak kamhmi hna muru Jesuh Khrih cu an ngenh diam ko. Ka pa nih a ka hmuhsakmi kong kha ka chim, sihmanhsehlaw nannih nih nan pa nih an chimhmi hna kha nan tuah tiah a ti hna. Annih nih kan pa cu Abraham kha pei a si ko cu an ti. Jesuh nih cun Abraham tefa kha nan si taktak ahcun amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu. Abraham zeidah a tuah? Pathian kha a zumh, a zumhnak kha nawlngeihnak, obedience, tuahsernak, siloin obedience, nawlngeihnak in nawl a ngeihnak in a langhter. Ti si ahcun Pathian cu nan zum taktak a si ahcun Abraham tefa taktak kan si ahcun kan si nan ti ahcun nan i biatak taktak ko a si ahcun Abraham cu Pathian nawl a ngai Pathian duhnak a langhtermi a tuahmi pei a zulmi pei a si cu. Relnak sawminak ah chimh kan zuam lengmang mi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si. Asinain nannih nih cun thahtu nan ka zalh. Cu bantuk cu Abraham nih zeihmanh a tuah ṭung lo. Jesuh nih Abraham rak hmuh tikah hin a rak i lawm. A tanglei ka rel ti la lo. Jesuh nih Abraham nih Jesuh rak hmuh tikah a rak i lawm. A rak i nuam, a rak i lawm. Sihmanhsehlaw Abraham tefa kan si a timi mi hna mi cheukhat nih cun i lawmh cu chim lo thahtu an rak timh. Nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a leh hna. Annih nih cu a thawh hna i Pathian annih nih cun an thawh i Pathian lawnglawng pei kan pa cu a si ko cu lakfa kan si ṭung lo a fa taktak pei kan si cu tiah an ti. Jesuh Khrih an van ṭhih pah cu. Anmah Jews pawl cu Jesuh Khrih hi zei dah an tuah? Jesuh Khrih lakfa tiah an cohlanmi si cu. A nu kan theih, Mary si, a pa Joseph kan theih. An theih. Hitin ti tikah hin an chim khawhmi khi um cu. Kannih cu lakfa kan si lo. Pathian fa hrimhrim kan si te ti. Jesuh Khrih nih a tanglei ah khuacia fa nan si. A hram tuk ti nan pa cu lih a chimmi a si ti. Cucu a hram tuk ti ti a chimmi cu dah si Eden dum chung kha a langhter duhmi a si. Mithah hmang a hram tuk ti lainawng mi a si tiah a ti. Cu lainawnnak cu Satan nih a tuah hmasa bikmi a si. Cucu thlarau thahnak kha a tuah. Cun taksa thahnak zong kha a tuah ṭhan. Eden dum chungah Adam le Eve kha a hlen hna i an thlarau a thah hna. Cu Satan nih cu Jesuh Khrih nih nannih cu nan pa khuacia fa nan si. A chungah biatak um lo. Lih chimmi si, lih vialte pa si. Biatak a chim bal lo tiah. Lainawngmi a si tiah a ti. Jesuh Khrih nih keimah hi Pathian sinin a rami luatnak an pe khotu taktak hna cu keimah ka si. Sualnak ṭemṭawnnak chungin luatnak an pe khotu hna cu keimah hi ka si. Sual sal sinak in luatnak an pe khotu hna cu keimah ka si. Kan pa Abraham nan ti lengmang mi nih luatnak an pe kho hna lo. Abraham kha rak zum tak ula cu keimah zong hi nan ka dawt ko hnga tiah a ti. Zeicahtiah kuatkhatnak Johan chungah a unau hmanh a daw lomi nih cun hmuh khawh lomi Pathian cu daw kho hnga maw tiah a ti. An unau Jesuh unau sinak tal in Abraham tefa taktak kan si. Abraham Pathian cu kan Pathian kan pa a si tiah an ti taktak ko a si ahcun zei ruang ah an unau an hmuhmi Jesuh Khrih taksa lei level lawm an kin va si ko seh an dawt khawh lo an cohlan khawh lo. Satan nih lih in an nunnak a ṭemṭawn hna biatak an hmu kho lo. Abraham si cu tefa si cu an uang. Tuni zong ah hin nangmah le keimah zong Jew hi Jesuh Khrih bia ai ruahmi hna minung bantuk in Pathian cu zeizong vialte sertu si a kan thimtu a si tinak hrawnghrang lawng in a thluachuahnak a thil ti khawhnak hrawnghrang lawng in kan i zat a si ahcun Jesuh Khrih biatak a ratpimi kan sual sual sal sinak sual ruangah kan thihnak Pathian i kan ṭhannak Pathian dantatnak vialte chungin luat lo a fawite. Cucu Johan lamkaltu Johan nih biapi bik ah a ruahmi a si. Jesuh Khrih hi Pathian a si. Jesuh Khrih biatak a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan luatnak, sualnak ṭemṭawnnak caah kan chanchuahtu, a kan luattertu Jesuh Khrih lawnglawng a si ti hi fakpi a aupimi a si. Ahohmanh nih Jesuh Khrih loin Pathian sunparnak kan langhter kho lo. Ahohmanh Jesuh Khrih loin Pathian kan lawmhter kho lo. Ahohmanh Jesuh Khrih loin minung kan daw kho lo. Ahohmanh Jesuh Khrih loin mission kan ṭuan kho lo. Ahohmanh Jesuh Khrih lo vancung pennak chungah a kai dingmi kan um lo. Ahohmanh Jesuh Khrih loin ai ngaithiam khomi hmanh kan um lo. Jesuh Khrih cu kan sual a kan ngaithiamtu, kan sual ṭemṭawnnak chung luatnak kan petu, amah hrimhrim kha biatak a si. A cawnpiaknak vialte zong biatak a si. Cucaah Johan nih kan dalriatnak ah a chim duhmi cu ka zultu taktak nan si ahcun kan cawnpiakmi hna kha zul u, tuah u a ti. Mathai thawngṭha dal 28 cang le kuanak cang 20 zeidah kan hmuh? Khuazakip ah va kal law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna law kan cawnpiak mi vialte hna cun dah ti an zulh nakhnga ti cu an zulh nakhnga va cawnpiak hna u ti cu. A biapi taktak. Jesuh Khrih biatak kan zumh a si ahcun a kan cawnpiakmi biatak hi kan zulh ding a si i kan chim ding a si. Mi pakhat nih midang cungah a ngeihmi caan a hmanmi a sunglawi bikmi a tuah khawhmi a ṭha bikmi a lianngan bikmi cu biatak chim a si. Cu biatak cu psychological biatak a si lo, philosophical biatak a si lo, chanthar biatak a si lo. Bible Pathian biatak a si, cu biatak cu Jesuh Khrih a si. Cucu na nunnak ah na tuahmi ah a sunglawi bikmi, caan na hmanmi vialte lakah a sunglawi bikmi cu Jesuh Khrih biatak kong chim a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu na fanu na fapa sinah chim a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu na va sinah chim a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu na nupi sinah chim a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu na Khrihfabu sinah chim a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu zum lotu siasal a biami hna sinah chim a si. Caan vialte lakah a sunglawi bikmi caan na hmannak cu biatak a simi Jesuh Khrih le a cawnpiaknak na chimmi a si. Cucu Paul nih kei cu cu bia cu Jesuh Khrih thawngṭha cu chim dingah kawh awmi ka si tiah a ti. Cucu tuzan ah hin zumtu hna Khrihfabu hna thazaang pek kan duh hna. Biatak cu nan theih lai, biatak nan cu luatnak an pek hna la tiah a ti. Cu biatak cu Jesuh Khrih kha a si. Cu biatak cu Jesuh Khrih a cawnpiaknak hi a si. Cucu kan Khrihfabu cio ah kan chim a herh. Cu biatak cu kan chungkhar cio ah kan chim a herh. Cu biatak cu kan rianṭuannak cio ah kan chim a herh. Zeicahtiah cu biatak lawnglawng nih cun hi biatak lawnglawng nih luatnak taktak a kan pek khawh. Sual ṭemṭawnnak in luatnak an pe khotu cu biatak cu a si. Cu biatak cu ai thleng bal lo. Zungzal in a hmun. Kuatkhannak Korin tel lengah cang linak cang nganak dah kan hmuh cang thumnak cang linak kan hmuh. Paul nih keimah zong nih ka comi, keimah zong nih ka theihmi, keimah zong ka nunnak a thlengtu thawngṭha Jesuh Khrih Cathiang ah ṭial bantukin Jesuh Khrih cu misual mi kan caah a ra. Misual mi kan caah vailam cungah a thi. Misual mi Cathiang cu a ṭial ṭhiamṭhiam bantukin misual mi kan caah thihnak in ni thumnak ni ah a tho ṭhan. Kan sinah a lang. Minung 500 sin a lang ṭhan. Cu Jesuh Khrih kong cu ka nunnak dihlak in ka chimmi a si. Zeicahdah an nunnak dihlak in an chim? Zeicahdah zultu hna nih an nunnak an pek? Sarthi chin an thi, an nunnak an pek ngam. Biatak a si. Luatnak pe khotu a si caah a si. Daihnak pe khotu a si caah a si. Ruahchannak pe khotu a si caah a si. Minung chung le leng vialte a thleng khotu cu cu Jesuh Khrih le a biatak cawnpiaknak cu a si caah a si. Cucu Khrihfabu zumtu vialte hna nih kan nunpi dingmi le kan chim dingmi a si. Ka zumh ti lawng a si lo. Kan zumhnak nih cun a kan khamh. Cu kan zumhnak cu nifatin te kan nunnak ah a kan thenhtu zong a si hau. Cu kan zumhnak cu nifatin te kan nunnak Khrih lo chin lengmang in a kan sersiamtu zong a si hau. Kan ṭhawnnak zong Pathian rian kan ṭuannak kan ṭhawnnak zong a si hau. Mission kan ṭuannak zong kan ṭhawnnak zong a si hau. Kan i dawtnak zong kan ṭhawnnak a si hau. Cu biatak cu kan nunnak ah hin a hramthok lak le a donghnak kan nunnak i a biapi bikmi a si ti hi tuzaan ah zumtu hna Khrihfabu nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih a sunparnak ca chuahnak kan pek piak ko seh.